hadis yang mungkin masyhur sering kita dengar yang berbunyi idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin. Artinya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama kami tim Nini Aman Official yang alhamdulillah hari ini kita sudah bersilaturahmi ke rumah Ketua MUI Kabupaten Pulang Pisau, yaitu Bapak Haji Suryadi, dan insya Allah beliau akan bersama kita dalam beberapa menit ke depan. Dan di sini kita akan berbicara tentang yaitu amal jariah, di mana amal jariah menjadi amalan seseorang yang akan terus berlanjut tanpa terputus meskipun orang itu sudah meninggal dunia. Nah, jadi untuk kita semua sebagai umat muslim, apalagi ini di bulan suci Ramadan, di mana bulan yang penuh rahmat, maghfirah serta ampunan, semoga kita semua menjadi umat muslim yang istiqomah dengan iman dan takwanya. Untuk lebih banyak lagi kita mengetahui tentang amal jariah ini, kita akan langsung berbincang santai dengan beliau, yaitu Ketua MUI Kabupaten Pulang Pisau, Bapak Haji Suryadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi ke rumah pian, Pak Haji. Alhamdulillah, syukur benar. Ini kami dari tim Nini Aman hari ini hendak berbicara, hendak berkesahan, hendak tahu lebih banyak lagi tentang amal jariah. Nah, apa itu amal jariah? Apa saja amal jariah itu? Apa bisa berupa harta saja kah? Atau bisa berupa apa? Nah, jadi sekira kita saberetaan tahu, nah, dan lebih memahami lagi tentang amal jariah. Jadi karena itulah kita hendak benar mendengar kisah dari pian dan penjabaran dari pian. Iya. Ya, terima kasih. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, ujar orang Banjar, sagaganalnya, saluluasnya, setinggi-tingginya, sebesar-besarnya atas kunjungan dari tim Nini Aman ke rumah kami ini, dan ini tentunya adalah bagi kami sebuah kehormatan yang luar biasa ini. Alhamdulillah. Terkait dengan tema pada hari ini, yaitu adalah pembicaraan kita mengenai masalah amal jariah. Nah, ada satu hadis yang mungkin masyhur sering kita dengar yang berbunyi idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin. Artinya apabila mati anak cucu Adam, maka putuslah amal ibadahnya kecuali 3 macam. Di antaranya sadaqatin jariyatin, sedekah jariah, au ilmin yuntafa'u bihi, atau dia mengajarkan ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, au waladin salihin yad'u lahu. Yang ketiga yaitu adalah anak yang soleh yang mendoakan untuk dia. Nah, ini artinya yang nantinya apabila orang sudah meninggal dunia, dia tidak bisa sholat lagi, dia tidak bisa puasa lagi, dia tidak bisa beribadah lagi, tetapi amal pahalanya terus mengalir ke kuburnya. Nah, itu yang 3 macam ini, termasuk diantaranya tadi, yaitu adalah amal jariah. Nah, lalu ada pertanyaan, amal jariah itu apa? Jadi jariah itu asal kata daripada jara yajri. Jadi artinya jariah. Jariah itu artinya mengalir. Jadi amal jariah itu artinya yang selalu mengalir. Kayak sungai. Kayak sungai. Artinya tidak siang, tidak malam, dia selalu mengalir. Nah, maupun kejadian apapun, sungai itu selalu mengalir. Nah, ini sungai. Nah, demikian juga amal jariah ini, ketika dia hidup di dunia mengalir, ketika dia sudah mati pun tetap mengalir pahalanya. Nah, inilah yang disebut dengan amal jariah. Nah, selama ini orang berpikir amal jariah itu hanya apabila ke masjid, dibangunkan ke masjid,
masjidnya dimanfaatkan, maka itulah amal jariah. Nah, padahal amal jariah ini ruang lingkupnya itu sangat luas. Memang kita menyumbang ke masjid, berwakaf ke masjid, dan ketika itu harta yang kita sumbangkan itu dibangunkan ke masjid. Nah, walaupun hanya sebilah paku umpamanya, kan halus benar nilainya ini, sebilah paku dibangun orang ke masjid. Nah, selama masjid itu masih bermanfaat, dipakai orang, digunakan orang untuk beribadah, maka itu termasuk juga amal jariah. Orangnya sudah mati, maka pahalanya tetap mengalir ke dalam kubur orang itu. Nah, maka kali ini kita sedikit mengungkap amal jariah yang lebih luas lagi. Apakah hanya itu saja? Nah, jadi memang kita menyumbang ke masjid, ke musala, ke langgar, yang sifatnya itu sumbangan itu panjang, lama manfaatnya. Nah, itu itu amal jariah. Nah, tapi apakah hanya itu saja? Nah, dalam hal ini Imam Syafi'i ada menjelaskan. Jadi penjelasan Imam Syafi'i itu rupanya menjelaskan amal jariah itu beliau lebih luas lagi. Jadi yang menyumbang ke masjid, menyumbang ke musala, menyumbang ke langgar, memang itu amal jariah. Nah, termasuk diantaranya juga kita menyumbang ke tempat-tempat pendidikan, nah pesantren, madrasah. Nah, setelah itu lagi tempat-tempat pendidikan yang keagamaan lainnya, rumah tahfiz. Nah, apa aja yang kita sumbangkan ke situ, maka insya Allah itu akan menjadi amal jariah. Paribasanya tadi kita sabilah paku aja, apalagi mun sampai nang sasak semen, apalagi mun sampai nang sakubik papan, apalagi sampai nang umpamanya keramik berpuluh-puluh dus umpamanya, apalagi nang sampai tanah, menyumbang tanah, batu, pasir yang sampai sarit, satrak umpamanya. Nah, itu ganal benar lagi pahalanya. Tapi yang pasti sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Kalau berhutang dari misalnya hendak dapat nama. Ya. Berhutang misalnya ke tukang bangunan. Iya. Antara kan dia masih gitu duitnya ajar kaina. Nah, itu kayak apa? Nah, umpamanya berhutang lah. Nah, berhutang untuk kemaslahatan orang banyak. Boleh kada? Asal inya mampu kaina membayari, boleh aja. Nah, itu yang disebut dengan garim. Nah, artinya sebagai penjamin untuk demi kemaslahatan orang banyak. Tapi sama aja hitungannya amal jariah. Sama aja amal jariah. Asal dibayari utangnya. Asal dibayari. Nah, tapi amun kada dibayari, itu menjadi tanggungan kaina ke akhirat. Niat hendak beribadah malah menyeret kepada nang kada baik. Nah, jadi disesuaikan juga lawan kemampuan. Artinya mun asa yakin mampu, silahkan. Amun asa kada mampu, bahutang-hutang kada usah. Nah, kita lanjutkan amal jariah tadi lah. Jadi yang memang amal jariah tadi namanya ke masjid, ke madrasah, ke rumah tahfiz, Nah, ada yang batakon kayak apa mau menyumbang ke tempat yang sifatnya kemaslahatan umum. Nah, contoh umpamanya gasan jalan. Nah, gasan jambatan. Apakah itu termasuk juga daripada amal jariah? Termasuk itu. Walaupun nama lalui misalnya ampun maaf Pak Haji Leh, nangaran kita ada 5 kepercayaan lah. Nang lalu di jalan sita. Siapa aja? Nah, artinya nang muslim kah? Nang non muslim kah? Kalau kita niatakan itu untuk ibadah, jalan umum misalnya. Jalan umum, kemaslahatan orang banyak, siapa aja, karena semua itu makhluk Tuhan juga. Cuma hanya ada nang yang percaya lawan Allah. Ada nama yakini, ada nang kada. Nah, cuma ini makhluk Tuhan juga. Nah, ketika makhluk Tuhan itu menikmati daripada hasil daripada bantuan kita itu tadi, maka itu menjadi amal jariah. Nah, artinya kada mesti nang tempat ibadah aja. Umpamanya tempat ibadah ini sudah, artinya tempat ibadah ini kan ada keperluan pokok, ada keperluan pendukung. Kalau keperluan pokoknya sudah terpenuhi, contoh umpamanya tempat ibadahnya, bangunan masjidnya sudah ada. Nah, setelah itu lagi tempat wudunya
sudah ada. Tempat pendukungnya nih. Nah, WC-nya sudah ada, MCK-nya. Nah, artinya ini kebutuhan dasar masjid itu sudah terpenuhi. Nah, lalu ujar nang berduit nih, aku gasan umum aja lagi, jalan, jembatan, apakah itu termasuk daripada amal jariah? Iya, itu termasuk amal jariah. Wah, nih untuk kepentingan umum lah. Nah, bahkan kata Imam Syafi'i, nang termasuk juga di dalam amal jariah itu bukan hanya itu. Nah, kalau Imam Syafi'i itu menjelaskan amal jariah ini banyak benar. Termasuk diantaranya umpamanya nih, nah, kita baulah sumur. Baulah sumur. Nah, lalu sumur ini dimanfaatkan oleh orang banyak. Artinya nang memanfaatkan sumur ini orangnya nang Islam kah? Nang kada Islam kah? Gasan baudu, gasan minum, gasan mandi, gasan keperluannya sehari-hari. Selama sumur itu masih bisa dimanfaatkan orang, nah maka sumur ini menjadi amal jariah. Nah, bahkan dahulu Utsman bin Affan itu banyak dahulu baulah sumur-sumur di zaman Nabi dahulu. Nah, karena ujar Nabi, nah artinya barang siapa yang mau ulah sumur dan itu diniatkan gasan orang banyak, selama sumur itu bermanfaat, orang namanya nyumbang sudah mati, pahalanya terus mengalir ke dalam kubur. Nah, ini luar biasa. Nah, kita wayah ini sumur kita nih kada ada lagi pengen kayak bahari lah. Artinya nang betabuk nang kebanyakan wah ini sumur bor. Nah, sumur bor kita ulahkan, jangan sumurnya aja, lawan namanya nyadut-nyadutnya umpamanya Allah ditacinya juga kita sembah. Insya Allah salah bermanfaat sumur itu tadi, maka itu pun menjadi amal jariah. Nah, ini nang manusia nang memanfaatkan. Ada lagi dicontohkan oleh Imam Syafi'i. Andai kata kita nih bertanam pepohonan, kita nih bertanam pepohonan, nang kita tanam nih umpamanya pisang, rambutan, durian, apa aja, pokoknya nang bermanfaat lah. Nah, bisa bermanfaat. Nah, lalu saat kita menanam ini, niatakan pokoknya nih tanaman yang ku tanam nih gasan siapa aja. Nang memanfaatkan, nang menggunakan, nang memakan, ku sedekahkan. Nah, maka pohon itu tadi bilanya kaina tumbuh, ganal, bakambang, berbuah, dimakan oleh siapa aja, nang memakannya nih anak cucunya kah, orang kah, siapakah? Karena sudah diniatakannya, maka itu menjadi amal baginya. Kayak apa mun orang nang menanam pohon ini tadi sudah mati. Nah, walaupun umpamanya sudah mati, nah itulah tadi yang menjadi amal jariah. Orangnya sudah mati, nang menanam pohon nih, tapi dimakan orang bermanfaat. Nah, itu sampai taruh selawan orang nang sudah mati ini. Nah, bahkan kalau dijelaskan oleh Imam Syafi'i itu, sampai-sampai jangankan manusia nang memakannya, binatang nang memakan, warik nang memakan, tupai nang memakan, musang nang memakan, bahkan sampai umpamanya kumbang nang memakan. Kalau memang dari awal diniatakannya, maka itu menjadi amal jariah juga. Sampai yukainya tak kubur. Nah, makanya oleh karena itu, bila kita tuh anak bata tanaman, nih warga kita berataan nih lah. Nah, warga kita berataan bila kita anak bata tanaman, niatakan pokoknya pohon nang ku tanam ini, pokoknya apa humaan kah? Apakah pahumaan dimakan pipit? Itu jadi sedekah tuh. Jadi pokok apa aja yang kita tanam itu kita niatakan, siapa aja yang mau makan biar kita nih dalam hati berniat waktu menanam, siapa aja yang mau makan, sedekahkan. Nang manusia kah? Nang binatang kah? Nih banyak orang nang kada paham. Dikira tuh bila manusia aja yang mau makan itu jadi pahala. Nah, padahal kalau penjelasan Imam Syafi'i itu, binatang pun nang memakan, kalau kita sudah dari awal niat bersedekah, maka itu menjadi amal. Nah, samut kah? Nah, maka banyak kan di Hadramaut itu orang nang bila hendak berbuka puasa nih, nah banyak nang mandak gula itu kabuncu-buncu rumah. Nah, gasan apa itu? Amun gasan nang orang manusia ada mungkin gasan samut-samut, bersedekah gasan binatang. Karena apa? Ini makhluk Tuhan juga. Nah, sama kayak kita nang bata tanaman pepohonan ini tadi. Namun kita niatakan gasan siapa aja yang memakan,
binatang kah, manusia kah? Karena dari awal kita sudah berniat kita sedekahkan. Nah, pohon ini tadi umpamanya tuh ini tanahnya pun kita nih. Nah, kita jual tak jual tanahnya nih umpamanya, tak jual tanahnya. Maka insya Allah kemanfaatan pohon ini tadi tetap mengalir lawan orang nang tukang tanah. Nah, jadi bagus benar kita nih. Nah, mau ada waktu, ada kesempatan, tanahnya ada, batanam kita. Nah, bata tanaman. Jangan takutan bagi. Jangan takutan. Ambang gen bermanfaat. Manfaat. Bata tanaman. Nah, jangan kita ketika bertanam tuh sampat juga kah aku nih memakan kayaknya. Nah, jangan berpikir kasih tuh. Amon menanam durian berpikir sampat juga aku menanam, kada tanam. Nah, tapi mon kita nyatakan aku jadi hati bertanam durian ini, pokoknya gasan siapa aja yang memakan, mon ku sampat memakan alhamdulillah. Amon kada sampat berarti rezeki nang kadudi merasakan. Nah, dan ku nyatakan jadi hati bas ku sadakahakan gasan siapa aja yang memakan. Nah, itu termasuk daripada amal jariah juga. Nah, jadi ini banyak orang yang kada paham, dikira orang itu tuh hanya bertanaman biasa saja. Padahal bertanam pohon, nang pohonnya bermanfaat bagi orang banyak, tuh amal jariah juga. Maka wayah ini kan banyak benar kita pepohonan umumnya durian dahulu. Rambutan termasuk juga nang tanaman orang bahari. Nang tanaman orang bahari. Nah, orangnya sudah mati. Nang dikubur di manakah sudah orangnya? Kada tahu. Nah, asal sidin waktu bertanam tuh berniat pokoknya ku sedekahkan. Nah, maka pahalanya itu mengalir terus ke lawan orang nang di dalam kubur ini. Nah, jadi syukur benar. Mudah-mudahan. Nah, itu termasuk juga daripada amal jariah tadi. Amun misalnya Pak Haji, kita nih nang misalnya nama minta, nama jumpot, kada tahu dibesa Pak Haji dijualnya. Pariannya tanaman kita toh dicuntan, biasanya lah. Tanaman kita dicuntannya. Ini kada tahu ampun siapa misalnya. Daripada jinya mau gajir, buruk kada makan kok ambil dijualnya. Nah, dijualnya. Kayak apa nilainya tuh Haji? Nah, jadi umpamanya inya nih kada tahu. Pohonnya ampun siapa? Pisang misalnya, ngecak tuh pisang ke pinggir jalan. Nah, ampun siapa? Ampunnya inilah. Nah, maka itu para ulama mengkategorikan disambat mencuntan. Ada ampunnya. Nah, disambat maintak pada lawan siapa? Nah, itu ngarannya barang subhat. Nah, subhat itu artinya halal kada, haram kada. Nah, dan kita disuruh menghindari yang subhat. Khawatirnya itu kayaknya yang menghalangi kita ke dalam surga. Itu yang dikhawatirkan. Kalau untuk kepentingan kita pribadi. Tapi kalau untuk kepentingan umum umpamanya, nah itu ada masalah. Nah, jadi amal jariah tadi ruang lingkupnya tadi luas lah. Nah, termasuk juga kita umpamanya mengajarkan ilmu. Nah, itu insya Allah akan menjadi jariah juga. Malah memberi orang ilmu pengetahuan bermanfaat. Nah, dan ilmu ini au ilmin yuntafa'u bihi, di situ ilmu di situ kada alif lam dalam hadis itu. Nah, itu menunjukkan artinya ilmunya itu umum aja. Ilmunya artinya ilmu agama kah? Ilmu umum kah? Tapi bermanfaat. Nah, Bu Haji umpamanya bisa berulah wadai. Nah, umpamanya lah. Nah, malah jari orang berulah wadai. Lalu orang bisa berulah wadai, sanang lakinya, sanang anaknya. Nah, lalu maka itu jadi pahala tuh, jadi amal jariah. Atau bisa berulah luntong Bu Haji umpamanya, malah jari orang berulah luntong. Lalu dengan dilajar oleh Bu Haji bisa berulah luntong, lalu orang ini tadi jadi usaha umpamanya dengan berkat dilajari berulah luntong, ini kamu berusaha. Nah, lalu keluarganya umpamanya bisa terbentuk dengan usaha itu tadi, maka itu pun menjadi amal jariah juga. Subhanallah. Jangan pemalarun ilmu lah. Jangan pemalarun ilmu. Nah, karena termasuk yang dibenci oleh Rasulullah itu orang namanya bunyikan ilmu, memalarakan lawan ilmu. Jadi mana ada ilmu yang bermanfaat itu dilalajarakan aja lawan orang supaya jangan tak bawa mati. Nah, banyak ilmu ini nang hilang bila orangnya mati, tak bawa mati. Kada sot menyalin. Kada sot tak ajarakan. Dibawa mati kan jadi apa-apa juga ilmu. Nah, tapi mau diajarkan jadi amal jariah. Kebisaan tuh nah.
Nah, jadi mun ada kabisaan nang bermanfaat, membawa kemaslahatan bagi orang banyak, membawa kebaikan bagi orang banyak, ajarakan aja. Jadi amal jariah insya Allah. Jadi amal jariah insya Allah. Amun di bulan puasa nih Pak Haji, kan sabaretaan amal ibadah kita nih dilipat gandakan. Kalau dilipat gandakan. Termasuk amal jariah nih juga. Termasuk amal jariah. Nah, jadi memang di bulan puasa ini amal itu atau umpamanya amal sedekah lah. Nah, jadi amal sedekah itu kalau di luar bulan puasa itu Allah memberi ganjaran, Allah membalas. Kalau di dalam hadis dan Quran itu dijelaskan antara 10 sampai 700 kali lipat. Nah, itu di dalam Al-Qur'an tuh. Artinya antara 10 sampai 700 kali lipat. Tapi antara 10 sampai 700 kali lipat ini tergantung keikhlasan tadi lah. Artinya bila nyenang ikhlasnya babaya sedikit juga. Bila ikhlasnya ikhlas, kenal. Mun ikhlas benar, ikhlas benar, ganal lagi. Nah, amun umpamanya sampai nang ikhlasnya itu kada berharap apa lagi. Nah, maka lebih ganal lagi sampai 700 kali lipat tadi. Tapi itu di luar bulan puasa. Nah, tapi kalau di dalam bulan puasa, wa yudha'ifu liman yasha, Allah melipat gandakan itu lagi kada batasan. Nah, makanya saling kami sampaikan bulan Ramadan ini kan ibarat supermarket. Nah, ibarat bulan Ramadan ibarat supermarket. Artinya di supermarket itu berisikan dengan barang-barang mewah dan didiskon besar-besaran. Nah, jadi apabila kita kada umpat masuk ke dalam, kada umpat batu tukar, kita rugi. Rugi benar. Nah, rugi benar kada batu tukar. Maka ibu-ibu panglek atau juga diskon. Diskon. Umpamanya nih, kita hanya sekadar masuk, beli lihat, orang bulik, umpat juga bulik. Nah, tapi bang keranjang kada dua isi. Nah, rugi benar. Karena diskon besar-besaran. Nah, sama di bulan puasa ini nih, semuaan tuh didiskon oleh Allah, termasuk pahala juga. Nah, artinya sedikit aja kita menggawi, ganal benar pahalanya. Nah, ini mumpung di bulan puasa nih diskon besar-besaran, diskon ganal-ganalan. Amun kita kada umpat menukar, rugi. Nah, amun kita kada umpat menggawi di bulan puasa nih, rugi. Kita rugi karena alhamdulillah wa syukurillahan. Banyak banget pencerahan yang masuk nih Pak Haji. Alhamdulillah, mudah-mudahan yang ini insya Allah kita langsung bagikan Pak Haji. Saya kira jangan sampai 10 terakhir di bulan Ramadan. Nah, ini kita kada mengambil kesempatan yang diskon tadi. Rugi benar karena semua pahala itu dilipat gandakan termasuk amal jariah. Misalnya 5.000 aja Pak Haji, dapat diskon juga lah. Jangankan 5.000, paribasanya tadi sabilah pako. Sabilah pako itu berapa kira-kira? Sampailah 10 rupiah kira-kira bisa kada sampai itu. Itu pun ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena sedekah itu nang pertama dinilai itu ikhlasnya. Nah, nang kedua manfaatnya. Nang ketiga baru besarannya. Nah, jadi biar ganal. Amun kada ikhlas, mun kada bermanfaat dan halus juga nilainya. Contoh umpamanya Nini aman ditukarakan sandal kalom salop nang tingginya sekilan neng enak. Mulai sidin tajungkang benar enak. Nah, maka itu kada bermanfaat. Artinya kada ganal nilainya. Nah, tukarakan sidin umpamanya nang lebih bawa manfaat napa bukaan ka. Kinangan. Nah, itu lebih bermanfaat. Jadi nang dilihat tuh pertama ikhlasnya, nang kedua manfaatnya, nang ketiga besarannya. Jadi nang besarannya nih itu pauncitan tuh. Nah, jadi nang pertama tuh ikhlasnya biar sedikit mohon ikhlas. Nah, biar sedikit mohon manfaat. Nah, umpamanya mana ikhlas, mana bermanfaat, mana ganal, hebat benar. Nah, subhanallah. Jadi luar biasa lah. Jadi ulun mengajak pian berataan termasuk Pak Haji ini tadilah sudah panjang lebar lawan gena-genanya sudah menjelaskan kita kada betah lagi di bulan 10 bulan Ramadan ini di 10 hari terakhir kita bulan Ramadan ini lah kasih
Kita jangan menyasahi Duta Mall aja, jangan menyasahi City Mall aja, jangan menyasahi nang diskon-diskon aja. Sasahi amal ibadah kita, sasahi amal jariah kita, bongkar harta kita gitu. Nah, hitung keluarkan. Nah, gasan kita keluarkan kepada mereka-mereka yang berhak untuk menerima, kepada hal-hal yang bermanfaat untuk orang banyak. Insya Allah akan bernilai ibadah yang berlipat ganda. Terima kasih banyak Pak Haji lah. Sebenarnya banyak hal lagi yang hendak kami pandirakan karena kurang lagi ya halulah. Cuma insya Allah amal jariah ini, kenapa kami memilih amal jariah Pak Haji? Karena inilah kesempatan kita untuk membanyaki pahala kita di bulan Ramadan ini, termasuk amal jariah selain amal-amal yang lainnya. Dan jangan khawatir, itu tadi jar Pak Haji, diskon besar-besaran dan akan mendapat pahala yang besar-besaran juga. Terima kasih banyak, minta halal minta ridhonya Pak Haji. Mudah-mudahan apa yang menjadi hajat dan niat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf sekali lagi, kami mohon maaf dari tim Nini Aman Official apabila ada kesalahan dari kami. Kami sekali lagi mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.